Hello, it le ngaih lawm le gual a kuamah peuh a damkim tek dingin i kilamen hi. Tuni tak kong ngen ding thu ahih leh ka innsapna uh ah thupiang cih pasal mi thum tuahkhak thu genna hong nei ning. A pat pan a tawp dong nong ngaihsak nading le like, comment nong piak nadingin a kigen le a kicial phapha i hi hi. Hih video na ngaihkhak le nong follow nai kei le zong hong follow in cih huhna kong ngen kik nuam hi. A gen nop deuh nadingin kei tuahkhak thu danin hong ngen kik ning. Awle, i thungen panpah ni ei le. Ka neu lai-a kipanin sikha dawi cih khawng a lau lo pawl le sikha thu dawi thu cih khawng a kigen zong a awlmawh lo pawl ka hi hi. Ka pa in hong nusia baihin unau nih ka pha uh a, ka nu bek tawh a nungta toto ka hi uh hi. Tan 8 ciang kahin a ban ka zop lai nop hangin nuntak haksatna hang tawh ka zom zo nawn kei hi. Ut lo pipi mahin sang ka khawl hong kul mawk a, sep theih a om bangbang ka sem toto hi. Ka lawm ka gual teng lak pan zong ka nuntak haksa pen pawl ka hih pah a, ka maizum mahmah in lawm le gualte zong ka muh ngam loh hun hong om thei zel hi. Ka khua uh pen khamtung khuaneu khat ahih manin sum thalawh nading hong haksa mahmah a, ka lawmte tawh khuapi lamah sum muhna a baihzawk deuh khak leh ci-in sum thalawh dingin ka pai uh hi. Hunte hong pai toto in ka lawmte tawh nasep ka zong pah uh a, ka mu pah bilbel uh hi. Ka nasep nading uh pen ka omna uh pan gamla ahih manin inn sap hong kul mawk hi. Ka nasep nading uh mun panin a gamla lo khatah inn sap ka mu uh a, inn neite hopih in ka dawp uh leh ko upmawhna sangin a sap man hong tawmzaw in sap pah dingin ka kiho pah uh a, tua ni mahin ka lut pah uh hi. Ka lut ni zan uh pen thu lamdang bangmah om loin nuamtakin ka ihmu thei uh hi. A zingteh nasep ka kipan pah uh a, nitak nai 5 kimin nasep khawlin ka innsapna uh ah ka ciah pah uh hi. Themvei tawlnga in an ka vuan pah uh a, nitak an ka nek khit uh teh khua hong mial in nitak nai 8 hong sat ta hi. Ka lupna uh zuan pah in lupna ah ka tu uh a, tua le ka lupna ngei-a man ka khai uh hong ling keuhkeuh mawk in manlang takin ka en pah uh a, lamdang ka sa mahmah uh hi. Tua laitakin ka kongkhak uh hong kikiu in kongkhak ka hon a leh muh ding bangmah na om het lo mawk hi. Lawmteng tawh ki-en lela in lamdang ka sa mahmah uh a, ka lawmte gel pen hong lau pah uh a, kei pen dena i gensa mah bangin sikha dawi cih khawng a awlmawh lo pawl ka hi hi. Tua le themvei sung hong ngamdai in lupna tungah ka lum pah uh a, hih i innsap pen bang lo khat hi di hi vaw ci-in ka kikum uh hi. Tua le a sawt lo khatin ka kisilbuk uh tui hong kihong leuleu in lawmte gel hong lau semsem in ken zong lamdang sa in tua tui kihong ka va et a leh na kihong takpi in tui na luang ziahziah ahih manin ka khak pah a, lupna lam zuanin ka pai kik pah hi. Kei zong sikha dawi awlmawh lo pawl ka kisak hangin hih dan ka tuak taktak teh ka cimul hong tho in ka lau pian veve a, ahi zongin ka lawmte mai-ah a lau ut lo ka hih manin a lau lo danin ka om hi. Ken zong cihna di thei loin ka lawmte kiangah lau kei un, midang in i lau nadinga hong hih maimai uh hi inteh ci-in lawmte tha ka pia mawkmawk hi. Tua panin bangmah za nawn lo ka hih manun lum dingin ka kithawi leuleu uh hi. Ka lup zawh uh a sawt loin dena man a ling pen hong kiasuk mawk ahih manin thakhat thu-in ka thumun ka thoto pah uh a, tua man kia ka et vua le tua man pen hong kipei cihtakin hong kipei valval mawk in tua laitakin kisilbuk a tui hong kihong leuleu in lau lua ka hih manun ka thum un ot cihtakin awng in ka ot kawmun inn pualamah ka taikhia vingveng uh hi. Tua ni zan pen ka innsapna uhah giak ngam loin mun dangah ka giak uh hi. Ka lawmte gel in hih dan ahih leh piang kei, giak ngam nawn kei ni, hih i innsapna pan paikhia ni, sap nawn kei ni hong ci uh a, ken zong ka lawmte cih bang sang pah in nial ngam loin a zingteh ka van teng uh ka la pah uh a, ut lo pipi in ka paikhiatsan uh hi. Awle, i tangthu pen tua zah ci phot ni. Mailam ah tua sang a lauhuai zaw, a zaknop zaw gen toto zom toto lai ni. Tha hong pia zel un cih zahtakna lianpi tawh kong ngen kong thum hi. Lungdam. Mimal kim Topan thupha.